Nyob zoo ib tsoom mloog thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv muab kuv zaj experience uas kuv tau mus ntsib uas niaj hnub nim no kuv xav los kuv tseem xav tsis tag coj los piav rau peb sawv daws tau mloog. Kuv yog ib tug neeg thaum ntawd kuv ua hauj lwm nyob rau hauv ib lub company es lawv yuav xa khoom txawv teb chaws. Ces lub company ntawd yog hais tias lawv muaj ib co customer nws nyob tawm hauv nroog mus ces peb yeej tau tsav tsheb tawm mus nrog lawv tham tom lawv tej tsev los yog tej qhov chaw uas lawv kom yus mus ntsib lawv. Tiag tiag ces peb lub company thaum neeg tawm mus ntsib cov customer li no ces yeej yuav mus li ob leeg, tiam sis kuv ces kuv ua hauj lwm ib ntus ces kuv ho xav tsav tsheb ib leeg xwb ces kuv cia li mus kuv ib leeg xwb, kuv tsis hais kom leej twg nrog kuv mus lawm. Ces thaum kuv ua li ntawd ua mus ua los ces tsis muaj leej twg lawv khev txog kuv lawm, txawm hais tias kuv tawm mus ntsib customer ib leeg xwb los lawv tsis quav quav ntsej kuv. Muaj ib zaug ib hnub ntawd, thaum ntawd ces kuv mus ua hauj lwm zoo ib yam li normally uas kuv mus ua. Ces hnub ntawd kuv mus hauj lwm ces kuv mus ntsib ib tug customer los ces kuv sab sab heev, vim hais tias tus customer ntawd hais lus nyuab nyuab heev. Kuv piav npaum li cas los nws tsis nkag siab li. Kuv piav peb cov hais tias peb zoo npaum li cas los nws tsis yuav li, thiab nws tseem cem cem kuv hais tias nws yuav mus foob yuav xu kuv thiab. Ces kuv thiaj li ua ib siab rov qab los lawm. Ces thaum kuv los txog tom peb lub company es twb lawb hauj lwm lawm li yav 5 moos tsaus ntuj ntawd, kuv tab tom npaj yuav mus tsev, tiam sis kuv tus leader los yog tus manager ntawd los hais rau kuv hais tias lawv muaj ib qho hauj lwm ntxiv thiab kom kuv mus ntsib ib tug customer ntxiv, qhov no mas tseem ceeb thiab lawv need kom sai li sai tau. Kuv hais rau kuv tus manager ntawd hais tias lig lig lawm kuv thov mus tsev, tag kis sawv ntxov es kuv mam mus ntsib tus customer no puas tau. Tiam sis nws hais rau kuv hais tias nws xav kom kuv mus hmo no, rau qhov hais tias yog tos kaj ntug tsam tus customer ntawd nws hloov siab lawm. Kuv cia li mus txog ces kuv cev daim ntawv ces tus ntawd nws sign lawm xwb, vim hais tias tus manager yeej nrog tus customer ntawd tham lawm. Ces kuv ua tsis tau li cas, hmo ntawd kuv thiaj li ua ib siab tsav tsheb mus tom tus customer ntawd lub tsev. Tus customer ntawd nws nyob deb li 70 tawm mile tawm ntawm peb lub company, ces kuv thiaj li ua ib siab tsav tsheb mus. Ces thaum kuv mus txog ces kuv nrog nws tham tham ib pliag tag, kuv thiaj li tau muab daim ntawv rau nws sign. Nws sign tej ntaub ntawv tiav tag lawm ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias kom kuv nyob nrog nws noj hmo, tiam sis kuv xav hauv siab hais tias yog hais tias nws kom kuv pw ces kuv pw, tiam sis yog noj hmo xwb ces kav liam, rau qhov hais tias lig lig lawm kuv yuav maj mus tsev thiab. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias tsis ua li cas, kuv yuav mus tsev. Kuv thiaj li tau tsav tsheb tawm los lawm. Kuv twb tawm los tsis tau txog lawv lub ntug zos, tawm los nyuam qhuav dhau kiag lawv zos me ntsis xwb, kuv tsaug zog dhau lawm ces kuv thiaj li ua ib siab tias kuv yuav pw ntawm kev ib pliag no kom txhob tsaug tsaug zog lawm es mam tsav tsheb mus tsev. Ces kuv thiaj li mus nres kiag tom ntug kev, yeej muaj ib tsob ntoo loj loj nyob ntawd thiab, ces kuv muab kuv lub tsheb nres kiag ntawd ces kuv thiaj li pw tsaug zog. Ces ua ntej kuv yuav pw ces kuv ntshai ib tsam muaj laib los tub sab tub nyiag, kuv thiaj li muab kuv tus khij thau coj los ntsaws rau hnab ris, ces kuv thiaj li tau tsaug zog lawm. Thaum kuv tsim rov qab los saib moo ces kuv pw tau li 1 xuab moos tawm me ntsis. Thaum kuv tsa qhov muag saib kuv ib nyuag ntawd ua rau kuv ceeb ib plhaws, kuv qw ib suab nrov nrov hais tias ua li cas, rau qhov hais tias tam sim no kuv tsis paub hais tias kuv lub tsheb nres rau qhov twg lawm. Kuv yeej nco tau tseeb tseeb hais tias kuv muab kuv lub tsheb nres ntawm qab ntoo nyob rau tim ntug zos ntag, tiam sis tam sim no ua li cas ib ncig ntawm kuv yog vaj yog tsev, yog ib co me nyuam tsev me me es lawv ua ua ke es lawv nyob sib sib tis. Thaum ntawd kuv tsis paub hais tias yuav xav li cas, kuv xav li cas los xav tsis tag, kuv thiaj li ua ib siab tawm hauv tsheb los. Kuv tawm hauv tsheb los ces kuv thiaj li nkag mus ntawm lub me nyuam zos ntawd mus rau hauv. Ces kuv taug taug kev mus ces mus saib saib lub tsev twg los ua li cas lub tsev qhuav xwb, tsis muaj dab tsi nyob hauv li. Tej lub tsev ces yeej qhib qhov rooj rua ras, tiam sis tsis muaj leej twg nyob hauv tsev, tsis muaj ib tug neeg li lub zos no. Kuv taug taug kev mus ntxiv ces ua rau kuv muaj ntsis me siab thiab rhiab rhiab tag kev heev, rau qhov hais tias nws zoo yam li ib lub qub zog xwb, tej ub tej no los piam piam, tej qhov rooj qhov rai los muaj ntsis piam piam, tsis muaj neeg li. Kuv thiaj li ua ib siab tig rov qab los. Kuv xav hais tias kuv yuav rov qab los tsav kuv lub tsheb tawm ntawm qhov chaw no mus. Ces thaum kuv rov qab los txog kuv lub tsheb ces kuv muab tus khij coj mus ntsaws rau. Ua li cas kuv tiv cav npaum li cas los lub tsheb ntawd cia li tsis ciaj li lawm, lub tsheb zoo nkaus lub tsheb cia li tuag lawm, tsis cig li. Kuv thiaj li xav hais tias yog hais tias kuv mus rau pem ntej es yog lub me nyuam zos ntawd, tej zaum kuv mus rau sab nram qab seb puas pom dab tsi, thiab puas muaj kev es kuv pes nrhiav tau kev pab. Ces thaum kuv taug kev tawm los lawm, taug taug kev tau li kaum tawm nas this ces kuv los txog ces kuv los pom ib txoj kev luam yas, yog txoj kev loj. Kuv xav hais tias tej zaum ntshe yog txoj kev pas tag uas kuv nres tsheb thiab kuv tsav mus rau hauv lawv lub me nyuam zos ntawd peb ntsib kuv tus customer ntawd. Ces kuv taug taug raws txoj kev loj ntawd tib pliag ces kuv los pom tsob ntoo thiab kuv pom ib co kev av es thaum kuv lub tsheb los luam ntawd ces kuv thiaj li xav kiag hais tias tej zaum yeej yog qhov chaw no lawm. Kuv xav hais tias kuv yuav peb ntsib kuv tus customer ntawd vim hais tias nws lig lig lawm thiab nws tsuas yog tib tug neeg uas hauv lub zos no uas kuv thiaj paub xwb. Ces kuv taug kev hla lawv lub zos peb nrhiav kuv tus customer ntawd. Tiam sis thaum kuv pib taug kev mus ces ua rau kuv rov qab xeev meej pem me ntsis tuaj, tsaus ntuj thiab cua tuaj txias txias ces thiaj li ua rau kuv sib rhiab rhiab ib ce thiab sawv pob qab qaws, ua rau kuv tam sim no kuv thiaj li pib ntshai me ntsis. Rau qhov hais tias ib ncig nws ntsiag to xwb, tsis hnov ib lub suab dab tsi li, tsis muaj ib lub suab nas suab noog suab kab quaj li, tsuas hnov kuv lub suab taug kev, hnov kuv tus kheej ua pa thiab hnov kuv lub plawv dhia xwb. Kuv taug kev mus li ntawd li 15 nas this, ces kuv thiaj li pais pom kuv tus customer ntawd lub tsev. Tiam sis ua li cas thaum kuv qhib qhov rooj es tus neeg los qhib qhov rooj ntawd, ua li cas nws yog ib tug neeg uas kuv tsis paub tus neeg ntawd nws yog leej twg. Kuv thiaj li thim qab me ntsis los ntsia. Kuv ntsia qhov av no ces yeej yog kuv tus customer ntawd qhov av ntag. Lub tsev ces yeej yog nws lub, thiab lub rooj pas tag uas wb zaum wb sib tham ntawd los yeej yog nws lub thiab. Tiam sis tus neeg sawv ntawm kuv hauv ntej no tsis yog nws. Kuv thiaj li tau nrog nws tham, ces nws los nws tsis paub kuv, kuv los kuv tsis paub nws. Kuv nug hais tias kuv tus customer ua twg lawm thiab kuv qhia lub npe rau nws hais tias tsis muaj tus neeg ntawd nyob hauv lub tsev no. Ces wb sib sib tham ib pliag tsis sib nkag siab ces nws thiaj li muab kuv lawv tawm los lawm. Ces nws hais tias kom kuv ua tshij khiav mus. Kuv ua tsis tau li cas, kuv thiaj li ua ib siab rov qab los. Thaum ntawd ces zoo nkaus ntuj tsaus teb nti hos tsis paub kuv yuav mus rau qhov twg li. Kuv ua ib siab hais tias kav liam, ua ib siab rov qab taug kev los ntawm kuv lub tsheb, pw kom kaj ntug seb kuv thiaj li pom pom kev tawm ntawm qhov no mus. Tiam sis ua cas zoo nkaus txoj kev ntawd nws kuj tsis yog ib txoj kev uas nkhaus nkhaus thiab. Tiam sis ua li cas kuv taug kev mus li cas los zoo nkaus kuv tawm tsis tau hauv lawv lub zos no li, zoo li kuv cia li poob zoo lawm. Kuv taug kev mus taug kev los nrhiav tsis tau kev tawm, kuv thiaj li tau tsa tes thov ntuj, kuv thiaj li hais tias thov kom tej tim tswv pab kuv kom kuv rov qab mus txog tsev. Ces kuv hais li ntawd tag ces kuv rov qab taug taug kev mus, ua li cas zoo nkaus kuv pom ib txoj me nyuam kev, kuv thiaj li tau ncaim tawm txoj me nyuam kev ntawd mus. Mus mus tib pliag ces kuv thiaj li mus pom lub me nyuam zos cov niag tsev ntoo uas pas tag kuv pom ntawd. Kuv muaj ntsis zoo siab hais tias tej zaum kuv los yog chaw lawm. Kuv thiaj li rov qab nkag rau hauv lub zos ntawd mus kom tshab sab tid es mus qhov chaw kuv lub tsheb nres ntawd. Kuv thiaj li ua ib siab rov qab taug kev hla lub me nyuam zos ntawd. Taug taug kev ib pliag ces kuv thiaj li pom kuv lub tsheb nres ntawm qhov chaw qub pem ntej kuv. Kuv zoo zoo siab ces kuv thiaj li taug kev nrawm nroos nrawm nroos mus ntawm kuv lub tsheb. Tiam sis ua li cas kuv mus ze zuj zus ces kuv pom hais tias ua li cas kuv lub tsheb txawv luaj li. Zoo nkaus muaj ib tug neeg zaum hauv tsheb, nws hnav lub tsho dawb dawb, nws txiav plaub hau luv luv, nws lub taub hau tau ib rau ntawm qhov vias uas yus tseem tsav tsheb ntawd. Thaum kuv mus txog ces kuv thiaj li mus qhib kiag qhov rooj saib. Kuv saib nws ces zoo nkaus nws taub hau to los los ntshav, es nws cov ntshav ntub nws lub tsho dawb tag. Thaum ntawd kuv xav tsis tag li, kuv xav hais tias ua li cas muaj ib tug neeg cia li los tuag hauv kuv tsheb. Tiam sis ua li cas kuv saib saib nws zoo nkaus nws kuj zoo ib yam li leej twg uas kuv paub. Kuv saib nws tag kuv rov qab saib kuv tus kheej, lub ris los yog, lub tsho los yog. Kuv thiaj li khoov mus saib nws lub ntsej muag. Ua, thaum ntawd kuv haj yam ceeb ib plhaw loj, sawv ib ce pob qhov qaws ceeb tag tsis paub xav li cas tas li. Kuv cia li zoo ib yam li ib tug neeg ruam tag rau ntawd, rau qhov hais tias yam ces tuag uas pw hauv kuv lub tsheb ntawd ces yog kuv ntag. Thaum ntawd kuv tsis paub yuav xav li cas, lub hlwb ces tsis paub hais tias yuav muab dab tsi los piav los xav li lawm, tsis paub hais tias kuv tuag tau li cas es kuv yav ces tuag cia li pw ntawm no. Thaum ntawd kuv ntshai dhau lawm, kuv xav hais tias ua kom kuv tus plig rov qab nkag rau hauv kuv yav ces kom tau. Kuv thiaj li tau muab lub qhov rooj ntawd qhib kiag dav dav es rov qab mus zaum kiag qhov chaw ntawd seb yus tus plig puas nkag rov qab tau rau yus yav ces. Thaum ntawd kuv thiaj li zaum tsuam kiag kuv tus kheej yav ces ntawd seb kuv tus plig puas rov qab nkag tau kuv yav ces. Tiam sis kuv zaum kiag ces kuv cia li zoo ib yam cov movie uas yus saib es yus tus kheej cia li tshab plaws, yus kov tsis tau yav ces ntawd li. Kuv sim sim ib pliag tsis tau ces thaum ntawd kuv cia li qw vwm loj vwm lej rau ntawd zoo ib yam li ib tug neeg vwm. Kuv ua li ntawd tib pliag ces kuv pom ib tug thaub laus cia li maj mam taug kev los ntawm kuv. Tus thaub laus ntawd ces nws muaj ntsis khoov khoov pob, ces nws maj mam taug kev los txog ntawm rau ntawm qhov uas kuv nyob ntawd. Ces nws cia li hais rau kuv hais tias kom kuv txhob ua li ntawd, vim hais tias kuv yav ces tuag lawm. Txawm hais tias kuv yuav nkag los nkag tsis tau. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog li ntawd yuav ua li cas kuv thiaj li rov qab nkag tau hauv kuv yav cev. Nws hais rau kuv tias tsis paub, kuv los tsis paub yam thiab, kuv twb siv dua lawm, kuv twb nkag tsis tau kuv yav cev, kuv thiaj li tau nyob ntawm no. Nws thiaj li hais rau kuv ntxiv hais tias nws tau daig ntawm qhov chaw ntawm no tau ntev heev lawm. Thaum ntawd haj yam ua rau kuv ntshai thiab haj yam ua rau kuv me siab, haj yam ua rau kuv sawv pob qhov qawv, thiab yam ua rau kuv tsis xav nyob ntawm no ntxiv. Thaum ntawd ces kuv muab kuv tus kheej de, muab kuv tus kheej ntaus seb kuv puas yuav tsim es tsam nws yog npau suav xwb. Tiam sis kuv ntaus ntaus kuv tus kheej mob tes mob taw tag los ua li cas kuv tsis sawv li, kuv tseem nyob qhov chaw qub no. Kuv ua ua li ntawd ib pliag ces xyov muaj dab tsi raug siab, es kuv cia li xav tau hais tias yog hais tias kuv lub cev plig no tau tuag ces tej zaum kuv lub cev ntaj ntsug tiag tiag mas sawv. Ces kuv cia li khiav khiav nkag hauv lub hav zoov ntawd lawm. Kuv nkag hauv lub hav zoov ntawd seb puas muaj pas dej rau kuv mus dhia dej tuag los yog puas muaj roob rau kuv mus nce roob es kom poob los tuag, es kuv thiaj li tsim dheev hauv qhov npau suav no. Ces kuv thiaj li taug taug kev hauv lub hav zoov ntawd nrhiav mus nrhiav los los zoo nkaus kuv los nyob qhov qub xwb, kuv tawm tsis tau thiab kuv tsis paub hais tias kuv poob zoo rau qhov twg lawm. Thaum ntawd ua tsis tau li cas, kuv cia li khaws kiag ib tug pas es nws muaj ib qho ntse ntse. Kuv cia li muab qhov ntse ntse ntawd coj los txiav kuv caj pas. Kuv muab txiav mus txiav los thaum ntawd mob heev, yeej mob thiab meem txom heev. Kuv tsis paub hais tias thaum ntawd nws yog kuv lub cev ntaj ntsug tiag tiag los yog kuv tej ntsuj plig xwb. Ces kuv yeej txiav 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 kuv caj pas kom to ntag, ces to thiab ntshav ces yeej pib los lawm. Thaum ntawd ces ua rau kuv cia li pib tsaug leeg tes tsaug leeg taw, lub qhov muag yuav kaw, ces kuv thiaj li tau hais hauv siab hais tias thov kom yog hais tias nws yog npau suav xwb kom kuv rov qab xeev los. Ces kuv cia li tsaus muag lawm. Thaum kuv rov qab tsim kiag los ces kuv saib kiag kuv ib ncig ces kuv rov qab nyob hauv kuv lub tsheb lawm. Tiam sis tam sim no kuv lub tsheb nws ho mus raus rau hauv dej, zoo ib yam li yus tsav tsheb poob dej es koj lub taub hau tsheb ntawd raus rau hauv dej ua ntej lawm. Saib ib ncig ces yog dej li dej xwb, thiab dej twb nkag los hauv kuv lub tsheb, es tam sim no dej twb txij kuv lub hauv siab lawm. Thaum ntawd kuv co co taub hau kom kuv tus kheej rov qab xeev meej me ntsis, ces kuv saib kiag kuv ib ncig ces kuv muaj ntsis zoo siab vim hais tias tam sim no kuv saib kuv tus kheej taub hau kuj tsis to qhov twg, thiab koj yeej hnov tej me kab me noog quaj quaj sab nraud, es zoo nkaus kuv rov qab los rau kuv lub ntiaj teb uas kuv ib txwm nyob lawm. Kuv yeej zoo siab thiab yeej kaj siab me ntsis. Txawm hais tias kuv lub tsheb piam lawm los kav liam, rau qhov hais tias kuv tau dim ntawm txoj kev npau suav ntawd los. Kuv thiaj li ua ib siab qhib tsheb es tawm hauv tsheb, ces kuv tawm npaum li cas los tawm tsis tau vim hais tias nws nyob rau hauv dej lawm nyuaj nyuaj. Ces kuv dawj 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 kuv lub tsheb ib pliag ces kuv thiaj li tawm kiag tau los. Ces kuv tawm tau los ces kuv thiaj li rov qab tawm kiag los nraum ntug. Ces thaum kuv los txog nraum ntug ces hmoov zoo qhov hais tias tab tom muaj ib co neeg lawv caij mas taus dhau los thiab. Lawv pom kuv ces lawv thiaj li los pab kuv, thiab lawv thiaj li hu kom cov ambulance lawv tuaj. Ces thaum ambulance tuaj ntawd ces lawv thiaj li tau muab tej first aid coj los pab kuv. Thaum lawv qhwv kuv cov kev mob thiab ntxuav kuv cov ntshav ntawd ces kuv tsis nkag siab hais tias kuv lub tsheb los nyob no tau li cas. Yog hais tias kuv pw kuv tuav mas theeb es kuv tsav los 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 yog li cas? Thaum lawv tu tu kuv tag ces lawv thiaj li nug kuv hais tias, tus kwv, ua li cas puas yog koj xav ua phem rau koj tus kheej? Tej tes tej taw no ua li cas ntsuab xiab xwb, thiab ua li cas koj caj pas tseem to thiab? Lawv hais li ntawd rau kuv tag ces lawv thiaj li tau muab daim iav rau kuv saib. Kuv thiaj li saib kuv caj pas ces, o, yog tiag, rau qhov hais tias yeej pom hais tias kuv caj pas ces zoo ib yam li yus muab tej yam dab tsi coj los hlais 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 thiab tho tho qhov, es nws yeej ua qhov thiab nws yeej ua ib kab los ntshav li rau ntawd, thiab kuv tej tes tej taw ces yeej ntoog tag li. Thaum ntawd kuv tsis paub hais tias yuav teb rau lawv li cas. Kuv thiaj li hais rau lawv hais tias tej zaum kuv tuav mas theeb es kuv cia li ua no rau kuv tus kheej xwb. Tiam sis kuv yeej hais rau lawv hais tias kuv yeej tsis qaug thiab kuv yeej tsis siv tshuaj. Yog hais tias nej xav kuaj ntshav los yeej kuaj tau. Thaum lawv pab kuv me ntsis ntawd tag lawm, lawv thiaj li coj kuv mus rau tom hospital. Ces mus txog tom hospital ces lawv thiaj li tau muab kuv ntxuav kuv lub caj pas thiab muab tej ub tej no coj los qhwv rau. Tus doctor tau los hais rau kuv hais tias zoo qhov hais tias nws to me me xwb, nws tsis to tob. Yog hais tias nws to tob tob es lawv yuav tsum tau muab koob xaws ces ntshe thaum ntawd kuv twb tag sim neej lawm. Lawv hais li ntawd tag ces lawv mus lawm. Thaum ntawd mob mob heev ces kuv thiaj li tau rov qab los zaum xav. Thaum ntawd kuv tsis nkag siab li hais tias dab tsi tshwm sim. Yog hais tias nws yog npau suav xwb, yog li ntawd no ua cas kuv caj pas ho to tau thiab kuv tej tes tej taw ho ntsoog tau? Ib yam ntxiv thiab qhov chaw uas kuv mus poob dej ntawd nws nyob deb ntawm qhov chaw uas thaum kuv nres pw li 15 mile tej no, es leej twg tsav kuv lub tsheb mus rau ntawd, kuv los kuv yeej tsis nkag siab. Lawv hais rau kuv hais tias ntshe yog kuv tuav mos theeb es kuv tsav kuv mus xwb. Tiam sis thaum ua ntej ntawd kuv twb muab kuv tus khij coj los ntsaws tau hnab ris. Thaum kuv rov qab xeev los es kuv mus txog tom hospital, kuv tus khij tseem nyob hauv hnab ris. Es yog li ntawd ne, qhov kuv ntsib ntawd yog dab tsi? Yog tiag los yog npau suav thiab yog dab tsi ua? Niaj hnub nim no los kuv yeej xav tsis txawj tag li. Thaum nej mloog tag lawm nej xav li cas xwb ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws? Yog hais tias nej nyiam kuv cov dab neeg kuv muab coj los txhais rau peb mloog thiab, thov kom nej nyiam like thiab subscribe es rov qab nkag los nrog kuv mloog kuv cov dab neeg rau lawm yav tom ntej.